family yaba minto bararire abamate baminto korubanyado abantu bonsi abanchali bonsi kwa chumura n'abayiri bonsi bacha ko tuapole gata etente benga pole uchi se family anda mononko bali mitigoma nenya saba bwati chinga kiechiga mole no bakongwa banene jerenda no naye ulibaga asamalita nkoro kuchoni ombati gando mu MC obo molenda ande gande chief majority ya county yaito yabo song abanare ngendu taka ngana kamo bobere iga monde mere ya sinini kamoranje kera mangana ya bete abantu baminto moroche na tu asugulike tali ase nyombeli ya renge enyombeli ekere tu achiete kwenye bwati tu anyorete nga aba engineer be county amara abantu ba NCA mbali geteliru babale ko kani umuntu olitaga endera ku agache nyombeli omuntu oli akaenena akagendera ku agacha ebichuma gete mwaro chagenderete ku agachira birobyo omuntu oli akagenda kaleto mochanga oburukaina maraba enyomba nyobakie ku agachwe bekire simiti ora agenda okokore no bokombe kagaki orusirira bororo enyomba eli gatu atagorere tabira kita kenyegari gatonya amaraba bago kunya na makombe ko ikera abantu bali osento bakonye bono tugache ko bowling aki anye kuakani to basako wenda raba inchini bako kani to basako wenda no machengo inki gako gara ko imoka kwacha no mbo tuko kwanza kwagache je na wanale ngote baiga eserekali imukia tua eserekali imukia tua abana bali banyoro bosibole bwabo family no bosibole bwabo none big onye ko tachomonto epekare pikipiki ya akiro omonto oliyo minyoka nando chikoraro le family linga gaki tali wanja kuane epikipiki ya atere sine chibule kichiarete ekagaro omonto ye ganka motache aba kore tebinte bachi te kwa pole family ikabai mogete bakamwene te bakanyogweta chinsana ine nabotoko tebanga ko ikasa serikali mukia tua nande no wanya saba moleke egento yakabere banko korango chi egento yakabere